Ada 3 orang anak. Bego. Otak. Mati. Mereka lagi main petak umpet. Bego yang jaga, terus Bego nemuin otak di toilet. Nah, sekarang Bego pun cari mati. Waktu mau nyebrang jalan, Bego hampir tertabrak truk, dan truk itu pun berhenti. Sopir itu pun marah-marah. Lo Bego ya? Iya bang. Lo cari mati ya? Iya bang. Otak lo di mana sih? Di toilet bang. Apa? Udah dulu ya bang, ane mau cari mati dulu.